แล้วแต่ศีลมีเอาอีกไหมล่ะศีลน่ะ Jadi mau ambil sila lagi?แสดงธรรมไปเลยละ Jadi เวลาจะ langsung เดินทางมันน้อย Longta bilang langsung Dhammadesana. Jadi untuk pengumuman, HP semua di silent ya, jangan ada suara.ถ้ามีก็ขึ้นมาถ้าไม่มีก็เอาอันนั้นมาลองขึ้นอีกมันเหนือกว่าพระองค์อื่นสักหน่อยก็แล้วไม่ทำก็เฉยๆไม่มีประโยชน์อะไรผมมาตั้งไหนเลยเอาว่าไม่นี่ก็สมมตินี่มากนั่งบอกความมันที่ได้เพราะไม่ว่าจะย้ายไปไหนอยู่ไหนได้อยู่แล้วได้ดูธรรมะดีไปนี่มันสมเทศสมธรรมะพ่อเอาอาราธนาเทศอาราธนาทำเลยเป็นไหม Kap. Ya kita sama-sama untuk membacakan Aradhana Dhammadesana. Brahma Jaloka Dipati Sampati Katang Jalian Niwarang Ayat Jata Santi Dasata Paraja Kajatika Desetu Dhamma Anukampimang Pajangนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองเป็นครูผู้สอนมนุษย์และเทวดาทั้งหลายด้วยเสียงและกล่าวเจริญพร Ya, selamat malam.
พรนมัสการยังญาติโยมชาวนี่ล่ะ Saya Pluit, ฮะ Pluit kapo, ฮะ Pluit, Jakarta. ที่นั่งอยู่นี่นะใครก็ได้นะ Jadi selamat malam semuanya yang telah hadir di tempat ini. วันนี้จะนำเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแสดงให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟัง Jadi malam hari ini kita akan menjelaskan tentang Dhamma ajaran Sang Buddha agar bisa diterapkan dan didengar dalam kehidupan kita. พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เขียนออกเนี่ยจากก้อนสกุลกายที่นั่งอยู่นี่ก้อนโซนกายกว้างศอกยาววาหนาคืบนี่เอง Jadi ajaran Sang Buddha itu semua ada di depan ini, semua yang duduk di tempat ini, dari ujung kaki sampai ujung rambut, dari tangan kanan sampai tangan kiri, semua ada di sini. ไม่ได้อยู่ที่อื่นพระธรรมคำสอนของพระเจ้าเขียนออกจากก้อนสกุลกายกว้างศอกยาววาหนาคืบเรานี่เอง Jadi tidak di suatu tempat, tidak ada di bagian manapun, tetapi semua berasal dari diri kita sendiri. เขียนออกไปได้ 84,000 พระธรรมขันธ์ Dan semua diuraikan sebanyak 84.000 kanda sutta. 84,000 พระธรรมขันธ์นี่เรียกว่าปริยัติธรรม 84.000 kanda sutta inilah yang disebut sebagai pariyati dhamma. เมื่อย่อลงมาปฏิบัติเหลืออยู่3ขันธ์ Dari 84.000 kanda sutta dirangkum menjadi 3 bagian. คือกายวาจาใจของเราที่นั่งอยู่นี่แหละ Jadi pikiran, ucapan, dan perbuatan. Jadi yang duduk di tempat ini. ผลเกิดจากการปฏิบัติได้สำเร็จอันนั้นนี่ขึ้นมาก็เรียกว่าปฏิเวทธรรม Hasil dari perbuatan kita atau praktek kita disebut sebagai patiweda dhamma. นี่มีอยู่นี่หมดมรรคผลนิพพานก็อยู่ในนี่ศีลสมาธิปัญญาก็อยู่ที่ก้อนเดียวกันนี่เอง Jadi semua ada di sini. Jadi magga, pala, sebab dan akibat, sila, samadhi, dan panya semua ada di tempat ini. พระนิพพานก็อยู่ที่นี่เอง Nibbana juga ada di tempat ini, ไม่ได้อยู่ที่อื่น bukan di suatu tempat. พวกเราท่านทั้งหลายคิดว่าอยู่ที่อื่นไม่ใช่ Mungkin kita berpikir bahwa itu ada di suatu tempat. Tidak. มีอยู่ทั่วทุกตนเรานี่ทุกตัวเรานี่เอง Jadi semua ada di dalam diri kita. มี เวลาปฏิบัติก็ย่อลงมาอยู่3เท่านี้กายวาจาใจ Jadi ketika kita mempraktekkan ajarannya, semua dirangkum menjadi 3 bagian, yaitu pikiran, ucapan, dan perbuatan itu sendiri. กายวาจาใจก็คือขันธ์5นั่นเองที่นั่งเนี่ย Jadi pikiran, ucapan, dan perbuatan itulah yang disebut sebagai 5 kanda atau 5 agregat. แล้วอย่างขันธ์5เวลานั่งอยู่นี่กายกับใจนั่งอยู่นี่เรียกว่ารูปธรรมนามธรรมหรือสมมติว่าขันธ์5 Jadi apakah Anda mengenal tentang kanda? Inilah yang disebut sebagai rupa dhamma dan nama dhamma. นี่แหละกายวาจาใจรูปธรรมนามธรรมนี่กายกับใจนี่มันมีวาจาด้วยจึงมาเรียกกายวาจาใจ Jadi 5 kanda inilah yang disebut sebagai nama rupa dan nama rupa dhamma dan nama dhamma yang terdiri dari ucapan, perbuatan, dan pikiran itu sendiri. ธรรมที่ใหญ่ที่สุดเรียกว่าอภิธรรมก็คือขันธ์5นี่เองคือกายวาจาใจเรียกว่าอภิธรรม Jadi semua diuraikan di dalam abhidhamma. Semua juga terdiri dari kanda-kanda kita, kanda ini sendiri. ธรรมของพระเจ้าใหญ่ที่สุดก็คือกายวาจาใจเท่านี้ Jadi dhamma yang tertinggi yaitu adalah pikiran, ucapan, dan perbuatan itu sendiri. ท่านจึงบัญญัติ
กุศลกรรมบท10ศีลกุศลกรรมบท10มาให้พวกเราท่านทั้งหลายปฏิบัติตาม Jadi Buddha juga mengajarkan tentang 10 kusala dhamma. Kusala yaitu kebaikan. พอเข้าใจพระพุทธเจ้าบัญญัติกายวาจาใจขึ้นมาสอนให้พวกเราทั้งหลายปฏิบัติตาม Jadi mengenai pikiran, ucapan dan perbuatan harus dipraktekkan dalam diri kita supaya bisa dikendalikan dengan baik. กายวาจาใจนี่แหละจึงเรียกว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า Pikiran, ucapan, perbuatan inilah yang sesungguhnya ajaran Buddha. ท่านก็บัญญัติกุศลกรรมบท10ขึ้นมาเรียกว่ากุศลากุศลแปลว่าฉลาดกรรมแปลว่าการกระทำบทแปลว่าทางกระทำของผู้ฉลาดได้แก่นักปราชญ์บัณฑิตมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นกระทำลงในสิ่งนี้ Dan Sang Buddha mengajarkan tentang 10 kusala atau perbuatan baik, dan inilah yang dipraktekkan oleh para bijaksanawan atau para prasnya, para bijaksanawan yang diajarkan oleh Guru Agung Buddha. ผู้ใดนำเอาศีลนี้ไปปฏิบัติผู้นั้นก็เรียกว่าอริยบุคคล Jadi praktek sila yang dipraktekkan dengan secara baik, maka mereka pantas disebut sebagai Arya Pugala. บุคคลผู้ประเสริฐ Jadi orang yang sempurna. นี่กุศลกรรมบท10ก็ได้แก่กายกรรม3 Jadi จีกรรม4มโนกรรม3 Jadi tentang 10 kusala ini adalah tentang kusala manokama, kusala wacikama, dan kusala kaya kama. กายกรรม3ก็คือไม่ให้เอากายไปทำบาปทุจริต3อย่างคือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพวกนี้ Jadi perbuatan ini adalah menghindari pembunuhan, menghindari pencurian, dan menghindari perbuatan zina. วจีกรรม4ไม่ให้พูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ Sedangkan ucapan yang baik adalah ucapan yang menghindari dari ucapan kasar, ucapan kotor, dan ucapan omong kosong. มโนกรรม3คือไม่โลภอยากได้ของเขาไม่อิจฉาพยาบาทบุคคลอื่นสัตว์อื่นเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องตามทำนองครองธรรมคือเห็นว่าบาปมีจริงๆบุญมีจริงๆไม่กล้าไปทำบาปในที่ละที่แจ้ง Sedangkan pikiran yang baik adalah menghindari iri, dengki, dan ingin memiliki milik orang lain. Orang tersebut adalah orang yang memiliki pemahaman yang benar atau memiliki samadhi, mengetahui tentang adanya akibat dari perbuatan melalui pikiran tersebut. นี่แหละชาติไทยนำเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติก็เรียกว่าสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว Jadi ketika mereka yang mempraktekkan semua ini dengan baik, maka merekalah yang pantas disebut Sangha Siswa Bhagawa yang telah bertindak baik. คือกายดีวาจาดีใจดีเท่านี้ Yaitu dengan mempraktekkan pikiran yang baik, ucapan baik, dan perbuatan yang baik. อยู่ใกล้ไหมล่ะคำสอนของพระพุทธเจ้า Jadi apakah ajaran Buddha itu dekat dengan diri kita? อยู่ที่ไหน Di mana? เนี่ยกายก็กายของเราเนี่ยใช่ไหมล่ะ Jadi semua ada di sini. วาจาของเราใจก็ใจของเรานั่งอยู่นี่แหละคำสอนของพระพุทธเจ้า Jadi semua ada duduk di tempat ini. Inilah ajaran Buddha. ผู้ใดเอาทำคำสอนไปปฏิบัติผู้นั้นก็เรียกว่าสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว Jadi ketika mereka mempraktekkan ajaran Buddha dengan baik, maka mereka yang pantas disebut sebagai
siswa begawa yang telah bertindak baik. กายดีจำได้ไหมล่ะ Perbuatan baik, ingat gak? Ucapan baik, ใจดี pikiran baik. เท่านี้ต่อไปเราปฏิบัติกายดีวาจาดีใจดีแล้ว เราก็จะเป็นผู้มีกายสะอาดวาจาสะอาดใจสะอาดขึ้นมา Jadi ketika semua itu sudah menjadi baik, maka akan menjadi suci, bersih. Ya, ucapan, pikiran, perbuatan yang bersih dan suci. แล้วก็จะเป็นผู้มีกายประเสริฐวาจาประเสริฐใจประเสริฐขึ้นมา Dan juga akan menjadi sempurna pikiran, ucapan, perbuatan kita. แล้วก็เราก็จะกลายเป็นผู้ประเสริฐ Dan kita pun akan menjadi orang yang sempurna. ผู้ประเสริฐนี่แหละเขาเรียกว่าพระผู้ประเสริฐผู้ประเสริฐเนี่ยกายประเสริฐวาจาประเสริฐใจประเสริฐยกกายข้ามโทษปุถุชนยกวาจาข้ามโทษปุถุชนยกใจข้ามโทษปุถุชนเราก็ได้เป็นอริยชนหรืออริยบุคคลผู้ประเสริฐเรียกว่าพระโสดาบันเท่านั้นเอง Jadi ketika pikiran kita sempurna, ucapan sempurna, perbuatan sempurna, maka inilah yang dikatakan sebagai Arya Pugala atau Arya Chon. Jadi orang yang telah suci, orang yang telah sempurna. พระโสดาบันคือผู้ประเสริฐไม่ไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่อีก Dan inilah yang disebut sebagai orang yang telah mencapai Sotapanna. Seorang Sotapanna terbebas dari kelahiran di alam-alam rendah. รู้จักอบายภูมิทั้งสี่ไหมล่ะ Apakah Anda mengenal tentang 4 abaya bumi atau alam rendah? รู้จักไหม Kenal tidak? สัตว์นรกหนึ่งสองเปรตสามอสุรกายสี่สัตว์เดรัจฉานพระโสดาบันไม่ต้องไปเกิดที่นั่นอีกแม้เราทำบุญเราทำบาปมามากมายหลายครั้งแล้วก็ตามถ้านำเอาศีลกุศลกรรมบท10มาปฏิบัติ เราก็ได้เป็นอริยบุคคลขั้นต้นคือพระโสดาบันขึ้นมา Jadi 4 alam rendah yaitu adalah neraka, peta, tiracana dan asura. Jadi mereka yang mempraktekkan 10 kusala atau perbuatan baik dengan sempurna maka mereka terbebas dari 4 alam tersebut. ศีลกุศลกรรมบท10นี้พระองค์เรียกว่าอริยกันตศีลหรือศีลที่ยินดีพอใจของพระอริยเจ้าทั้งหลาย Jadi orang yang mempraktekkan 10 aturan inilah yang disebut sebagai Arya Sila. Orang yang orang suci yang disenangi atau disayangi oleh para Arya. เคยได้ยินไหมล่ะอริยกันตศีลอริยกันตศีลศีลของพระอริยเจ้า Apakah Anda pernah mendengar bahwa sila inilah sila aturan orang-orang suci? ผู้ใดนำไปปฏิบัติผู้นั้นก็เรียกว่าพระอริยสงฆ์หรือเรียกว่าพระโสดาบัน Jadi mereka yang telah mempraktekkan dengan baik, mereka lah yang pantas disebut sebagai Arya Sangha. Jadi orang yang telah mencapai Sotapanna. เรียกว่าถ้าใครนำไปปฏิบัติก็เรียกว่าเป็นอริยบุคคลไม่เรียกว่าพระเถรเนรหรือชีอุบาสกอุบาสิกาชายหญิงหนุ่มหรือแก่ถ้าเรานำเอาศีลกุศลกรรมบท10หรืออริยกันตศีลไปสถิตไว้ที่จิตที่ใจใจของเราก็บรรลุเป็นอริยบุคคลขั้นต้นคือพระโสดาบัน Jadi Arya Pugala atau orang suci ini bukan berarti para bhikkhu saja atau para meci saja atau para upasika saja atau orang tua atau orang kecil saja, tetapi semuanya berpotensi untuk bisa mencapai Arya Pugala ketika 10 perbuatan baik itu dipraktekkan. ผู้ใดอยากเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นก็นำเอาศีลอริยกันตศีลนี่ไปปฏิบัติไปสถิตไว้ที่จิตที่ใจของเรา
เราก็บรรลุเป็นพระโสดาบันเท่านั้นเอง Jadi mereka yang ingin mencapai sotapanna, yaitu dengan menjalankan sila, maka mereka akan bisa merealisasi sotapanna tersebut. นี่คุณสมบัติของพระโสดาบันประเภทที่หนึ่ง Itulah manfaat dari seorang sotapanna jenis pertama. หากกลับมาเกิดในมนุษย์หรือสวรรค์อีกไม่เกิน7 ชาติเข้าสู่พระนิพพานในภายภาคหน้า Jenis pertama ini mereka yang akan terlahir selama 7 kali, yaitu bisa di alam manusia maupun di alam-alam bahagia. เข้าใจไหมล่ะ Apakah Anda mengerti? ได้เป็นพระโสดาบันหรือยัง Pengen menjadi sotapanna atau tidak? เอาอริยกันตศีลเคยได้ยินไหมศีลของพระอริยะเข้าไปปฏิบัติ ผู้นั้นก็ได้เป็นอริยบุคคลขั้นต้นคือพระโสดาบันเท่านั้นเอง Jadi Anda mempraktekkan sila-sila yang baik tadi, maka itulah yang akan membawa Anda bisa merealisasi sotapanna. ไม่ต้องได้ฌานขั้นนั้นขั้นนี้ Jadi tidak perlu harus capai jana ini. ไม่ต้องได้สมาธิอย่างนั้นอย่างนี้ Jadi tidak perlu harus meditasi yang ini yang itu. เป็นผู้มีกายประเสริฐวาจาประเสริฐใจประเสริฐเท่านี้ Jadi memiliki pikiran baik, ucapan baik, perbuatan baik, inilah sebab untuk bisa mencapai. ได้เป็นอริยบุคคลได้เป็นหรือยังเนี่ย Jadi menjadi Arya Pugala. ไม่ใช่กลับไปบ้านจะไปเป็นนะหรือวันพรุ่งนี้วันมะรืนนะ ฟังเข้าใจเนี่ยเรียกว่าคุณทำ3 ประการหรือกุศลกรรมบท10เนี่ยเข้าไปสถิตอยู่ที่จิตที่ใจเราก็บรรลุเป็นพระโสดาบันทันที Jadi ini tidak harus menunggu Anda pulang ke rumah atau Anda di satu tempat, tetapi saat Anda mendengar, itu juga bisa mengantarkan Anda bisa merealisasi. จำได้ไหมล่ะกายกรรม3ได้ไหม Masih ingat tadi yang saya sebutkan? วจีกรรม4 Ada 3 perbuatan baik, ada 3 pikiran baik. นี่เรียกว่าอริยกันตศีลศีลของพระอริยะ Inilah yang disebut sebagai Arya Sila. เรามีศีล5อยู่แล้วเนี่ยก็เอาอริยกันตศีลมาบวกใส่แล้วก็ได้เป็นอริยบุคคลขึ้นมาเท่านั้นเอง Anda semua sudah memiliki 5 sila. Berarti Anda tinggal menambahkan. Maka Anda juga bisa menjadi Arya Pugala. ศีล8ก็เอาอริยกันตศีลหรือศีลกุศลกรรมบท10มาบวกใส่มาปฏิบัติเราก็ได้เป็นอริยบุคคลขึ้นมา 8 sila begitu juga, tinggal menambahkan. Maka itu juga bisa mengantarkan kita mencapai Arya Pugala. ศีล10ศีล227ก็เหมือนกันพระเนี่ยต้องเอากุศลกรรมบท10มาบวกใส่หรือเอาอริยกันตศีลมาบวกใส่ก็ได้เป็นอริยสงฆ์ขึ้นมาเท่านั้นเอง Begitu juga dengan 10 sila maupun 227 sila. Semua juga harus dikembangkan melalui 10 sila tersebut. ตั้งสัจจะ Silakan Anda harus bertekad. คุณของพระโสดาบันกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ไปสถิตไว้ที่จิตที่ใจของเราตั้งสัจจะอธิษฐานขึ้นมาจิตใจของเราก็บรรลุเป็นพระโสดาบันเดี๋ยวนี้ Jadi Anda saat ini harus berucap secara benar dalam hati Anda dan bertekad bahwa Anda ingin mencapai sotapanna saat ini. เอาสาธุ Satu. น้องเอาคุณพระอริยะไปไว้ที่ใจ Jadi semua para suciwan harus ditaruh di dalam hati kita. บรรลุแปลว่ารู้เท่าเข้าถึงคุณทำ10 ประการอริยศีลเข้าไปสถิตอยู่ที่ใจเราก็บรรลุเป็นพระโสดาบันขึ้นมาเท่านั้นเอง Jadi merealisasi itu adalah bagaimana kita harus meletakkan semua tekad dalam hati kita untuk bisa mencapai tujuan kita. ไม่ได้ซื้อได้ขอจากใครซื้อก็ไม่มีใครขาย Jadi bukan kita harus beli atau menjual di luar sana karena tidak ada yang menjualnya. ต้องปฏิบัติกายดีวาจาดีแล้วดีจึงจะได้
Jadi kita harus mengendalikan pikiran secara baik, ucapan baik, dan perbuatan baik. มีสามีภรรยาอยู่ก็เป็นได้ Dan Anda yang memiliki suami atau istri juga bisa merealisasi. เคยได้ยินนางวิสาขาไหม Apakah Anda pernah mendengar Wisaka? บรรลุเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบ Jadi Wisaka mencapai Sotapanna pada saat usia 7 tahun. นู่น7 ขวบนู่นนะพระปู่พาไปกราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้ฟัง Jadi pada saat itu dia namaskara ke Sang Buddha, dan pada saat itu juga Sang Buddha sedang membabarkan Dhamma. นางวิสาขาก็จำคำสอนอริยกันตศีลนี่แล้วก็นำเอาไปปฏิบัติ นางวิสาขาก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน Dan pada saat itu Wisaka mengingat apa yang telah dibabarkan oleh Bhagawa dan dia praktekkan dalam kehidupan sehari-hari sehingga dia bisa mencapai Sotapanna. ก็มีสามีอยู่มีบุตรเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่เหมือนกัน Dan dia pun juga memiliki suami, memiliki pembantu dan memiliki semuanya di rumah. มั่นใจไหมล่ะกราบขอบคุณพระโสดาบันเขาไป Apakah Anda yakin untuk mencapai Sotapanna? กล้าไหมสาธุแรงๆหน่อยให้เทวดา Satu. เป็นพระโสดาบันหมดแล้ว Jadi Sotapanna semua. ง่ายๆนี่เอง พระธรรมคำสอนของพระเจ้าก็มีเท่านี้ Jadi ajaran Buddha itu tidak sulit. อ้าวที่นี่อันนี้เป็นพระโสดาบันประเภทที่หนึ่งนะยังมีอีก2 อย่าง2 ประเภทที่ Jadi itu tadi yang disebut sebagai Sotapanna jenis pertama, yang disebut Sataka. โกลังโกละ Jadi jenis yang kedua disebut sebagai kolam kola Sotapanna. หากกลับมาเกิดในประเทศที่แรกนี่สัตตคัตตุปรมะ Jadi jenis yang pertama tadi disebut sebagai Satta Katu Parana Sotapanna. ประเภทที่2เรียกว่าโกลังโกละ Jadi jenis yang kedua disebut sebagai kolam kola Sotapanna. มาเกิดในมนุษย์หรือเทวดา2 ชาติ 3 ชาติก็เข้าสู่ Jadi พระนิพพานในภายภาคหน้า Jadi mereka yang mencapai jenis yang kedua ini, mereka akan dilahirkan selama 2 atau 3 kali kelahiran, baik di alam manusia maupun di alam dewa. ประเภทที่2นี่ต้องเป็นผู้กายดีวาจาดีใจดีเสียก่อน Jadi jenis yang kedua ini adalah mereka harus memiliki pikiran, ucapan, perbuatan baik dulu. แล้วก็เป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรม Dan mereka juga harus melihat Dhamma secara jelas. เห็นธรรมก็ไม่เห็นที่อื่นนะเห็นกายกับใจของเรานั่งอยู่เนี่ยรูปธรรมนามธรรมเนี่ยมันทำงานเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเรียกว่าดวงตาเห็นธรรม Jadi mereka yang memiliki mata Dhamma adalah mereka yang melihat nama dan rupa secara alami, yang muncul dan tenggelam, yang ada di dalam dirinya sendiri. เห็นรูปธรรมนามธรรมคือเห็นกายกับใจคือเห็นขันธ์5ที่นั่งอยู่นี่แหละ Jadi mereka harus memahami tentang nama Dhamma dan rupa Dhamma, melihat jelas jasmani dan batin, melihat semua kanda yaitu yang duduk di tempat ini. มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอยู่นี่ Jadi menyadari bahwa muncul berlangsung padam, muncul berlangsung padam. Dia harus menyadari itu. มันเกิดขึ้นยังไงทีนี้ขันธ์5คือรูปธรรมรูปธรรมก็หมายเอาตาเป็นกายไหมเนี่ยตานะหูเป็นรูปธรรมเป็นกายไหมหูจมูกลิ้นกายใจเป็นรูปภายในเป็นรูปธรรมเป็นรูปธรรมเป็นรูปภายในเข้าใจไหม
Jadi munculnya seperti apa? Jadi mereka yang menyadari bahwa kanda itu adalah jasmani, kanda itu jasmani dan batin. Jadi baik itu mata, telinga, hidung, lidah, pikiran, sentuhan, itu semua adalah yang disebut sebagai ayatana dalam atau unsur-unsur dalam. ตาหูจมูกลิ้นกายใจรวมกันสงเคราะห์เรียกว่ารูปภายใน Dan semua yang terdiri dari mata, telinga, hidung, lidah, pikiran, dan pasak ya, itu adalah ayatana dalam. มันไปกระทบกับรูปภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์กระทบกันแล้วก็ไปบอกใจ Dan itu semua harus berasosiasi dengan objek-objek luar. Dan ketika objek luar itu bersentuhan dengan ayat tanah dalam, maka kesadaranlah yang mengetahui tentang hal itu. อายตนะภายนอกภายในกระทบกันแล้วมันก็ไปบอกวิญญาณตาหูจมูกลิ้นกายใจก็สงเคราะห์รวมเรียกว่าใจ เรียกว่านามธรรม Dan ketika ayat tanah dalam bersinergi dengan ayat tanah luar, itulah mereka muncullah kesadaran, masota winyana, jiwa winyana, cakuk winyana, gana winyana, mano winyana. ใจก็เกิดรู้ขึ้นมาก็เรียกว่าขันธ์ห้าเกิดภพหนึ่ง Jadi ketika kesadaran itu muncul, mereka akan menyadari bahwa munculnya kanda atau 5 agregat ini. นี่แหละมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา Dan inilah yang disebut sebagai hukum alami, muncul secara alami, lenyap pun secara alami. นี่แหละดวงตาเห็นธรรมเห็นรูปธรรมนามธรรมทำงานร่วมกันตาเห็นรูปก็เกิดรู้ว่าเห็นอันนั้นนี่ขึ้นมาหูได้ยินเสียงก็รู้ว่าเสียงนั้นเสียงนี้ขึ้นมาเกิดแล้วดับไหม Itulah yang dikatakan sebagai mata dhamma, melihat secara alami muncul, dan lenyap. Ketika muncul, lenyap tidak? ดับไหมล่ะทีนี้ Lenyap enggak? ฮะ Kalau sudah muncul, lenyap enggak? นี่แหละดวงตาเห็นธรรมคือเห็นรูปธรรมนามธรรมเห็นกายกับใจทำงานร่วมกันเกิดแล้วก็ดับ Inilah yang dikatakan sebagai mata dhamma. Jadi melihat rupa dan nama, melihat batin dan jasmani, muncul dan lenyap. Itulah yang dikatakan mata dhamma. รู้จักธรรมไหมล่ะทีนี้ Apakah sekarang Anda mengenal dhamma? นี่นั่งอยู่นี่รูปธรรมนามธรรมเนี่ย Ini semua yang duduk di tempat. Semua yang duduk di sinilah. Itulah dhamma yang terdiri dari nama dan rupa. ดวงตาเห็นธรรมก็เห็นกายกับใจทำงานร่วมกันเกิดขึ้นเกิดเห็นขึ้นมาเกิดได้ยินเสียงขึ้นมาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา Jadi mata dhamma itu adalah melihat jasmani dan batin yang muncul dan tenggelam secara alami. ก็เรียกว่าดวงตาเห็นธรรม Itulah yang dikatakan sebagai mata dhamma. เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งที่ตาเห็นรูปสิ่งที่หูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป Jadi menyadari mata melihat objek, telinga mendengar objek, hidung mencium objek, dan semua itu akan muncul dan tenggelam. คือเห็นขันธ์ห้านี่เองกายก็คือรูปธรรมใจก็คือนามธรรมขันธ์ห้ารูปธรรมนามธรรมอิงอาศัยกันเกิดทำงานร่วมกันอยู่เกิดดับอยู่นี่ก็ดวงตาเห็นธรรม Jadi kanda atau 5 agregat inilah yang terdiri dari nama dan rupa, dan semua itu harus dipahami dengan baik sehingga
itu yang dicapai adalah mata Dhamma. เห็นหรือยังเห็นธรรมเห็นขันธ์ห้าเนี่ยนะธรรมคือขันธ์ห้า Apakah Anda sudah melihat Dhamma? Melihat kanda? คือกายกับใจนี่แหละคือขันธ์ห้าเกิดดับเกิดดับนี่ Jadi kanda itu ya jasmani dan batin inilah muncul lenyap, muncul lenyap. เห็นขันธ์ห้าเกิดดับหรือยัง Apakah Anda sudah melihat muncul lenyapnya kanda kita? เข้าใจไหม Mengerti tidak? เข้าใจ Mengerti enggak? สิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา Jadi semua secara alami muncul dan lenyap melalui hidung, melalui telinga, melalui mata, semua muncul dan lenyap secara alami. ขันธ์ห้ามันก็เกิดดับอยู่นี่ตลอดวันตลอดคืนพบแล้วพบเล่าพบเก่าพบใหม่พบที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นที่เราเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับอยู่อย่างนี้เรียกว่าดวงตาเห็นธรรม Jadi kanda kita muncul lenyap itu setiap saat, siang malam, semua itu akan berproses. Telinga, mata, hidung, semua berproses siang dan malam. Itulah ketika kita melihat dengan jelas, kita sudah merealisasi mata Dhamma atau Dhamma Caku ya. เห็นธรรมหรือยัง Sudah lihat Dhamma belum? เห็นขันธ์ห้าเกิดดับหรือยัง Apakah Anda sudah melihat kanda Anda lenyap? ขันธ์ห้าก็คือตัวเรานั่งอยู่นี่แหละมันทำงานเกิดดับอยู่เนี่ย Jadi kanda itu yang duduk di tempat ini, yang sedang bekerja alami, yaitu muncul lenyap, muncul dan lenyap. เห็นหรือยัง Apakah Anda sudah melihatnya? สาธุถ้าเห็นแล้วก็ดวงตาเห็นธรรม Kalau sudah Anda melihat, bilang sadu. รูปธรรมนามธรรมนี่เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่อย่างนี้ Jadi ดวงตาเห็นธรรม Jadi ketika Anda melihat rupa dan nama kita muncul dan lenyap, itulah anicang, tukang anatta. นี่เราก็บรรลุเป็นพระโสดาบันประเภทที่สอง Dan itulah cara untuk merealisasi Sotapanna jenis yang kedua. หากกลับมาเกิดในมนุษย์หรือสวรรค์ไม่เกิน2 ชาติ 3 ชาติก็เข้าสู่พระนิพพานในภายข้างหน้า Jadi mereka yang mencapai jenis yang kedua ini akan terlahir 2 atau 3 kali, baik di alam manusia maupun di alam dewa. ขันธ์ห้ามันมีสองขันธ์ซ้อนอยู่เนี่ยอันเมื่อกี้เนี่ยขันธ์ขั้นกามโลกกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสไปตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสเรียกว่ากามโลกขันธ์ขั้นละเอียดคือลมหายใจคือรูปธรรมลมหายใจคือกายในคือรูปธรรม Jadi rupa dan nama yang ada dalam diri kita itu akan semakin halus, semakin kita amati, semakin halus, yaitu adalah napas kita, keluar masuk napas kita, itulah rupa Dhamma. ในลมหายใจเนี่ยมันก็จะมีจิตอยู่ในลมเนี่ยอันลมหายใจคือกายวิญญาณมาอาศัยอยู่ในลมเรียกว่าจิตหรือเรียกว่าใจจิตหรือใจนี่เรียกว่านามธรรมลมหายใจเรียกว่ารูปธรรม Jadi di dalam pernapasan kita, napas kita itu disertai dengan kesadaran. Nah, kesadaran inilah yang disebut sebagai nama Dhamma. Maka di dalam pernapasan itu ada rupa dan nama. พอฟังออกไหมล่ะรูปธรรมคือลมหายใจนี่คือกายในจิตอาศัยอยู่ในลมเรียกว่าใจกายกับใจนี่ท่านก็สมมุติว่ารูปธรรมนามธรรมหรือว่าสมมุติว่าขันธ์ห้าหรือสมมุติว่าตัวเรา Dan ketika kita menyadari bahwa pernapasan kita atau napas kita itu adalah rupa, sedangkan di dalam napas itu ada nama, kesadaran.
sehingga nama rupa itu berada di pernapasan kita. นี่แหละตัวเราคือลมหายใจนี่แหละวิญญาณนี่แหละคือตัวเราหายใจเข้าก็เรียกว่าเราเกิดขึ้น Nah inilah diri kita. Saat kita napas masuk, saat napas masuk itulah kita lahir. หายใจออกก็เรียกว่าเราตาย Jadi ketika napas keluar kita mati. เห็นเราเกิดไหมทีเนี่ยเห็นตัวเราเกิดไหม Apakah Anda melihat Anda lahir? ไม่เห็นก็หายใจเข้าลึก Jadi kalau Anda belum melihat, coba tarik napas dalam-dalam. ๆวิญญาณก็วิ่งเข้าไปเรียกว่าเราเกิด Jadi ketika kesadaran Anda mengetahui bahwa napas Anda masuk, berarti Anda sudah terlahir. ลมก็ออกมาหายใจมันออกมาไม่มีทางออกทางอื่นมันก็กลับมาออกทางเก่าพร้อมกับวิญญาณวิ่งออกมาพ้นร่างกายเราออกมาก็เรียกว่าเราตาย Dan ketika napas kita keluar disertai dengan kesadaran, itulah saat kita mati. นี่คือตัวเราจริงๆคือลมหายใจคือวิญญาณนี่เอง Jadi itulah napas itu adalah kesadaran itu sendiri. เคยเห็นเราไหมล่ะเนี่ย Apakah Anda pernah melihat diri kita? เคยเห็นเราไหม Pernah nggak lihat diri kita sendiri? กายนอกนี่เป็นกายหยาบเป็นเรือนร่างเฉยๆตัวจิตตัวใจอาศัยอยู่ข้างในนี่เองคือลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกนี่ตัวเรา Dan jasmani yang kita lihat ini adalah jasmani yang kasar. Sedangkan kesadaran itulah diri kita yang sesungguhnya, yang keluar masuk setiap saat. เอาสูดลมเข้าไปแรงๆยาวๆ Coba Anda tarik napas dalam-dalam, panjang-panjang. เรียกว่าเราเกิด Itu saat itulah kita lahir. เอาปล่อยลมออกมาเอง Coba Anda lepaskan lagi. ก็เรียกว่าเราตาย Itulah saat kita mati. วันหนึ่งเราเกิดเราตายอยู่ตลอดวันตลอดคืน Jadi setiap saat kita lahir dan mati, siang dan malam. น่าสลดสังเวชไหมล่ะ Dan pernah nggak kita mengamati itu? ถ้าไม่มีลมเข้าลมออกจะนั่งอยู่ได้ไหมอยู่เนี่ย Jadi kalau tidak ada keluar masuk napas, apakah Anda bisa duduk di sini? ถ้าไม่มีเราไปอยู่ในนี่มันจะนั่งอยู่ได้ไหมล่ะ Jadi kalau tidak ada napas, apakah kita bisa duduk di sini? ที่นั่งอยู่นี่ก็เพราะวิญญาณของเราตัวเรานี่วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่นี่ Karena ada kesadaran yang keluar masuk di sini. นำเอาอากาศออกซิเจนลมหายใจนี่เข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายแล้วก็ออกมาเข้าเกิดตายอยู่อย่างนี้ Nah itulah proses keluar masuk napas. Jadi kita mengalami lahir mati. นี่แหละสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา Dan inilah proses yang alami, muncul alami, lenyap pun secara alami. ก็เรียกว่าดวงตาเห็นธรรม Dan inilah yang disebut sebagai mata dhamma atau dhamma caku. เห็นรูปธรรมนามธรรมคือขันธ์ห้าเกิดได้อยู่ตลอดวันตลอดคืน Jadi melihat nama dan rupa adalah melihat kanda yang muncul tenggelam, lahir mati setiap saat. เห็นธรรมหรือยัง Apakah Anda sudah melihat dhamma? เห็นหรือยัง Sudah lihat belum? เห็นหรือยังโอ้ก็บรรลุเป็นพระโสดาบันประเภทที่สองมา Berarti Anda sudah mencapai jenis yang kedua. แต่ก่อนไม่เห็นธรรมสักทีมาแสดงให้ธรรมแสดงธรรมให้ฟังก็เลยมาเห็นธรรม อนุโมทนาสาธุแล้วนะ Satu. Jadi sebelum Anda datang di sini Anda belum melihat, tetapi setelah diuraikan Anda sudah melihat, maka Anda harus ucapkan satu. ว่านั่นแหละเห็นธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดดับ Jadi melihat dhamma itu adalah melihat lenyap muncul
tentang kanda itu sendiri. บรรลุเป็นพระโสดาบันประเภทที่สองแล้ว Jadi mencapai jenis Sotapanna kedua. อ้าวเหลือประเภทสุดท้ายเอกพีชี Jadi yang เกิดชาติสุดท้ายเหรอชาติเดียวชาติสุดท้ายนี่ Jadi yang terakhir adalah jenis yang pertama yaitu Eka Pici Sotapanna. ก็มาจากกายดีวาจาดีใจดี แล้วก็ดวงตาเห็นธรรม Dan Eka Pici Sotapanna ini direalisasi dari pertama tadi yaitu ada pikiran baik, ucapan baik, perbuatan baik dan juga melihat dhamma, mata dhamma tentang muncul lenyap kanda kita. พระโสดาบันประเภทที่สามนี้ถ้ามาเกิดชาติเดียวชาติสุดท้ายก็เข้าสู่พระนิพพาน พระนิพพานเนี่ยเป็นที่ปรารถนา อย่างยิ่งของคนทั้งหลายนักปราชญ์บัณฑิต เศรษฐีอุดุมพีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ปรารถนาพระนิพพานทั้งนั้น แต่เขาไม่รู้จักว่าพระนิพพานอยู่ที่ไหนเท่านั้นเอง Dan setelah terlahir sekali lagi maka mereka langsung bisa merealisasi nibbana. Nibbana banyak diinginkan banyak orang, baik itu seorang raja, seorang masyarakat lain semua, tetapi mereka tidak tahu di mana itu nibbana. พระนิพพานก็มีอยู่ทั่วทุกตัวเราที่นั่งอยู่นี่แหละ Jadi nibbana itu ada di dalam diri kita di sini. แต่เราไม่เห็นพระนิพพาน Karena kita tidak melihat nibbana. เพราะขันธ์ห้าบังพระนิพพานเอาไว้อย่างสนิท Karena 5 kanda itulah, 5 agregat itulah yang menutupinya. ไม่สามารถจะมองเห็นได้ Tidak mampu untuk melihatnya. พระองค์จึงสอนให้พวกเราละสังโยชน์3สังโยชน์ของพระโสดาบันสอนให้เป็นพระโสดาบันประเภทสุดท้าย Maka dari itu Sang Buddha mengajarkan kepada kita untuk bisa menghancurkan 3 belenggu. พระโสดาบันประเภทสุดท้ายนี่ก็ต้องมาละสังโยชน์3ได้ Jadi Sotapanna jenis yang ketiga ini adalah harus menghancurkan 3 belenggu. สังโยชน์ก็คือกิเลส Sangyo. รัดมัดสัตว์ให้ติดอยู่ในภพในชาติไม่มีที่สิ้นสุดท่านเรียกว่าสังโยชน์ Jadi sang yoga atau belenggu ini adalah kekotoran batin itu sendiri yang selalu memiliki pemahaman-pemahaman yang keliru dalam kehidupan ini. ไม่อยู่ที่อื่นสังโยชน์เนี่ยมันผูกจิตผูกใจสัตว์คือใจของเรานี่ใจของเรานี่ท่านพระองค์เรียกว่าสัตว์ดึงรัดมัดใจเรามัดสัตว์ให้ติดอยู่ในภพในชาติไม่มีที่สิ้นสุด Jadi semua samyoga atau belenggu-belenggu itu ada di dalam diri kita, bukan di tempat lain. Dan hati kita itulah sesungguhnya yang dikatakan sebagai makhluk. สังโยชน์3ก็ได้แก่สักกายทิฏฐิ1วิจิกิจฉา2ศีลพัตตปรมาส3สังโยชน์3อย่างเป็นสังโยชน์ของพระโสดาบัน Jadi samyoga atau belenggu, 3 belenggu ini adalah yang pertama sakayaditi, wicikica, dan silabbata paramasa. สักกายทิฏฐิเราต้องมาศึกษาให้เข้าใจเรื่องสักกายทิฏฐิจะมาฆ่ากิเลสไม่รู้จักสักกายทิฏฐิก็ดับกิเลสไม่ได้ฆ่ากิเลสไม่ได้สักกายทิฏฐิก็หมายถึงความเห็นว่าก้อนสกลกายของเรานี่ Jadi orang yang ingin mengikis kekotoran batinnya tetapi tidak memahami tentang sakayaditi, maka mereka tidak akan tahu cara untuk menghancurkan kekotoran batin. Sakayaditi semua ada dalam diri kita ini. ก็เห็นก้อนสกลกายนี่มาเป็นขันธ์ห้า Dan ketika kita mengetahui bahwa diri kita ini adalah terbagi menjadi agregat-agregat, เห็นขันธ์ห้าเป็นตนนี่1นี่สักกายทิฏฐิ
สองเห็นตนเป็นขันธ์ห้าสามเห็นขันธ์ห้ามีอยู่ในตนสี่เห็นตนมีอยู่ในขันธ์ห้าเรียกว่าสักกายทิฏฐิ Apabila mereka masih beranggapan bahwa diri kita adalah aku adalah diri kita, aku ada di dalam diri kita adalah aku, maka mereka tidak akan mampu untuk menghancurkan sakaya titi. ทิฏฐิคือความเห็นก้อนสกลกายก้อนสกลกายก็มีกายกับใจรูปธรรมนามธรรมเห็นรูปธรรมนามธรรมหรือเห็นขันธ์ห้าเป็นตนเข้าใจขันธ์ห้าไหมนั่งอยู่เนี่ย Jadi titik itu adalah pandangan terhadap diri. Ketika pandangan itu menganggap bahwa inilah aku, inilah diriku, maka bahwa itu adalah pandangan yang salah. Apakah Anda melihat kanda kita? เห็นขันธ์ห้าเป็นตนเห็นตนเป็นขันธ์ห้าเห็นขันธ์ห้ามีในตนเห็นตนมีในขันธ์ห้าขันธ์มีอยู่ห้าขันธ์ความเห็นมีอยู่สี่อย่างพระองค์เรียกว่าทิฏฐิวิปริตวิปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงคือเห็นผิด Jadi kanda ada 5, ya, yaitu rupa, wedana, sanya, sangkara, winyana. Sedangkan pandangan yang salah tadi ada 4, yaitu adalah aku ada di dalam kanda, kanda di dalam aku adalah kanda, kanda di dalam aku. Maka itulah yang disebut sebagai ditik wipalasa atau pandangan gila. หรือเรียกว่าอวิชชาความโง่ความหลงความรู้ไม่จริงนั่นเอง Atau yang disebut sebagai awija atau kebodohan batin. พระองค์จึงบอกให้ลื้อกายออกดูถอดกายออกดูถอดกรรมฐานออกดูกรรมฐาน5กรรมฐาน32เนี่ยออกดู Sang Buddha sehingga mengajarkan tentang bagaimana kita harus memisahkan jasmani kita. รู้จักกรรมฐาน5ไหมล่ะ Apakah kita mengetahui tentang kama tanha? เกสาอะไรที่ว่าไปเมื่อกี้ Loma, โลมานักขาคือเล็บทันตาคือฟันตะโจคือหนัง5อย่างนี้ Jadi เกสาโลมาคือขนนักขาคือเล็บเนี่ยเห็นไหมเล็บเนี่ยทันตาคือฟันเนี่ยตะโจคือหนัง5อย่างนี้ท่านให้ท่องเอาพระจะไปบวชหรือโยมก็ต้องท่องเอากรรมฐาน5ให้มันได้ Jadi kama tanha atau objek meditasi, 5 objek meditasi ini yang terdiri dari kesa, loma, naka, dan tacho, yaitu rambut, bulu, kuku, ya. Lalu danta itu adalah gigi, tacho adalah kulit, dan 5 itulah yang pantas direnungkan, baik mereka yang mau ditapis maupun mereka yang ingin berlatih. จำได้แล้วก็เอามาถามดูคำถาม4คำถามที่บอกไว้เมื่อกี้เนี่ยเห็นขันธ์ห้าเป็นตนตนเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีในตนตนมีในขันธ์ห้าผมก็เป็นกายส่วนหนึ่งเป็นขันธ์ห้าส่วนหนึ่งเราเอามาถามดูผมคำถามแรกผมเป็นเราไหมเป็นเราไหมล่ะผม Nah, jadi pandangan yang seperti tadi sudah disampaikan bahwa diri kita adalah kanda, kanda adalah diri kita adalah diri kita sama dengan kanda. Apakah satu bagian yaitu rambut? Apakah rambut adalah kita atau tidak? เราเป็นผมไหมที่เนี่ย Kita adalah rambut atau tidak? Rambut itu kita atau tidak? Rambut itu milikku atau tidak? ผมมีอยู่ในเราไหม Rambut itu ada di dalam diri kita atau tidak? มีไหมมีอยู่ในเราไหมผมเนี่ย Ada nggak di tubuh kita? เรามีอยู่ในผมไหม มีครับผม ถามอยู่อย่างนี้ช้าเป็นการนานเป็นประโยชน์เราก็จะรู้ว่าถ้าผมไม่เป็นเรา
ขนเป็นเราไหมเล็บเป็นเราไหมหนังเอ็นกระดูกเป็นเราไหม Jadi rambut apakah milik kita, bulu apakah milik kita, kuku apakah milik kita, gigi atau apakah milik kita, kulit apakah milik kita? ดังนั้นกายเป็นเราไหมทีนี้ Jadi kalau begitu apakah kanda kita itu adalah milik kita atau tidak? เป็นเราไหมกาย Diri kita atau tidak? ไม่เป็น ไม่ครับ ถ้าแยกออกไม่เป็นเรามารวมกันเขาเรียกว่าเรามาหลงเงื่อนตรงนี้แหละนี่มารวมกันเข้านี่ก้อนสกุลกายนี่เขาสมมุติว่าเรา Jadi kalau itu dipisah maka itu bukan diriku, tetapi semua menganggap bahwa itu adalah diriku. เราก็มาหลงเงื่อนต้นนี่แหละหลงกายนี่แหละเป็นเราเดี๋ยวนี้ Jadi kita punya persepsi itulah sehingga kita menganggap bahwa itu adalah diriku. เงื่อนกับปลายก็หลงใจหลงว่าใจเป็นเราหลงว่ากายกับใจนี่เป็นเราใช่ไหม Jadi kita selalu menganggap bahwa jasmani dan batin itu adalah milikku, benar nggak? กายกับใจนี่เขาสมมุติว่าขันธ์ห้าก็ว่าหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเรา Jadi kaya dan batin, jasmani dan batin yang disebut sebagai kanda ini adalah diriku. ขันธ์ห้าเป็นเราจริงไหม Jadi kanda agregat ini apakah diri kita atau tidak? เป็นเราไหม Diri kita atau tidak? เป็นไหม Maiครับ ไม่ Mai. ไม่เป็นเรา ครับ นะเราเป็นขันธ์ห้าไหม Apakah kita 5 kanda atau tidak? ขันธ์ห้ามีอยู่ในเราไหม Kanda ada dalam diri kita tidak? เรามีอยู่ในขันธ์ห้าไหม Kita ada di dalam kanda tidak? มีไหมไม่มีเราก็ละมิจฉาทิฏฐิได้ละสักกายทิฏฐิได้ Jadi kalau itu tidak ada maka kita sudah mampu menghancurkan sakaya titi. ละสักกายทิฏฐิความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเราก็ดับไป เราเป็นขันธ์ห้าก็ดับไปขันธ์ห้ามีในเราเรามีขันธ์ห้าดับไป Berarti kita sudah mampu menghancurkan sakaya titi, sudah mampu mengendalikan atau menghancurkan semua pandangan-pandangan yang keliru. ความโง่ความหลงคืออวิชชาหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเราก็ดับไป Jadi kebodohan-kebodohan batin atau awija semua juga lenyap. วิชาปัญญาความรอบรู้ก็เกิดขึ้นมาแทน Yang muncul adalah wija dan panya atau kebijaksanaan, pengetahuan dan kebijaksanaan. ขันธ์ห้าเป็นเราไหมล่ะทีนี้ Nah sekarang kanda ini milik kita atau tidak? นี่คือสัมมาทิฏฐิปัญญาความเห็นถูกต้อง เห็นว่าขันธ์ห้าไม่เป็นเราเราไม่เป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีอยู่ในเราเราไม่มีอยู่ในขันธ์ห้าเราก็ดับขันธ์ห้าออกจากจิตจากใจได้เท่านั้นเอง Jadi inilah yang disebut sebagai munculnya samadhiti, atau kita sudah memahami bahwa kanda bukan aku bukan kanda, kanda bukan dalam diriku, dan itulah munculnya kebijaksanaan dalam diri kita. ถ้าเห็นเราเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นเราเรามีในขันธ์ห้าเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิหรือเรียกว่าอวิชชา Jadi ketika kita masih bisa memiliki pandangan bahwa diri kita adalah aku adalah diri kita, kita ada di dalam diri kita, diri kita sama dengan aku, kanda adalah sama dengan aku, maka itu disebut sebagai micchaditi atau pandangan yang salah. ถ้าเขาเห็นว่าขันธ์ห้าจริงๆไม่มีเขามาสมมติบัญญัติธรรมชาติก้อนนี้ว่ากายกับใจว่าขันธ์ห้าบัญญัติว่าตัวตนสัตว์บุคคลตั้งชื่อว่าตัวตนสัตว์บุคคลขึ้นมาใช้เรียกในสังคมเฉยๆถ้าเราว่าขันธ์ห้าไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลไม่มีเราก็เป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมา Dan ketika kita menyadari bahwa kanda kita itu adalah konvensional atau samuti atau hanya panggilan saja, maka kita sudah memiliki pandangan yang benar, yaitu samadhiti. เป็นสัมมาทิฏฐิหรือ
มิจฉาทิฏฐิ Nah, sekarang Anda pilih mau miccaditi atau samaditi. โอ้สัมมาทิฏฐิเวลีกูดเก่งมาก สัม Berarti มาทิฏฐิแล้วก็ดับอวิชชาลงได้ jadi kalau Anda sudah merealisasi samaditi, maka Anda mampu menghancurkan sakaya diti. ถ้าขันธ์ห้าเจ็บไข้ได้ป่วย มันจวนเจียนอย่าตายใช่เราตายไหมใช่เราตายไหม Jadi ketika kanda kita mengalami sakit, mengalami kematian, apakah kita mati benar-benar atau tidak? ไม่ใช่เราตายเพราะว่าเราไม่มีอยู่ในขันธ์ห้ามันเป็นธรรมชาติเฉย Jadi benar kita tidak akan mati karena kanda bukan diriku. Itu hanya alami terjadi proses. ๆมันเป็นก้อนธรรมชาติตกอยู่ในธรรมชาติอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลมันเสื่อมสลายไปตามธรรมชาติของมัน Dan itu kanda kita hanya mengalami proses anicca, dukkha, anatta. Itu hukum alami yang terjadi. ใช่เราตายไหมล่ะทีนี้ฮะใช่เราตายไหม Jadi benar tidak kita mati? Kita mati tidak? ธาตุดินน้ำลมไฟมันเสื่อมสลายลงไปสู่สภาพเดิมมันไม่เฉย Jadi itu hanya hancurnya atau berpisahnya unsur-unsur, unsur panas, unsur padat, unsur cair, unsur udara. ส่วนตัวเราก็เข้าไปพระนิพพานเลย Dan kesadaran itu sendiri yang merealisasi nibbana. ใช่ไหมล่ะฮะ Benar atau tidak? เรามีไหมอยู่ในเนี่ย Kita ada nggak di sini? มีหรือไม่มี Ada atau tidak? Memi,ครับ เขาด่าถูกเราไหม Kalau ada orang mencela Anda, apakah Anda menderita? ไม่ถูกแหมเจ๋งมากเจ๋งมากเลย Benar, benar tidak menderita. Oh, bagus, bagus kata Longta. จะโกรธไหมล่ะทีเนี่ย Jadi kalau ada dicela, apakah Anda akan marah? อ่านี่แหละพระโสดาบันนี่กันดับความ Eh, โลภความโกรธลงเบาบางลงได้ Nah, inilah seorang sotapanna, maka dia akan mampu mengendalikan kemarahan, kebodohannya. ดับความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนสัตว์บุคคลลงได้ Jadi mereka akan bisa mengendalikan dengan baik. เนี่ยพระโสดาบันประเภทสุดท้าย หากกลับมาเกิดก็มาเกิดเพียงชาติเดียวนี้เอง Jadi jenis sotapanna pertama, ketiga ini adalah mereka akan sekali lahir ก็เข้าสู่พระนิพพานตอนใจขาด dan langsung bisa menuju ke nibbana. พอฟังออกไหมล่ะ Jadi ได้ไหม apakah Anda mendengar, mengerti? เมื่อละสักกายทิฏฐิเห็นว่าขันธ์ห้าไม่เป็นเราเราไม่เป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเราเรามีขันธ์ห้าได้ วิจิกิจฉาความสงสัย ว่าสัตว์ว่าคนว่าตัวว่าตนอยู่ในนี้ก็ดับไปพร้อมกัน Jadi ketika kita mampu menghancurkan diri kita adalah kanda, kanda adalah diri kita ada dalam kanda, kanda sama dengan diri kita, maka secara otomatis wicikicca, keraguan itu pun akan muncul. นี่แหละวิจิกิจฉาคือความโลเลสงสัย ว่าสัตว์บุคคลตัวตนมีอยู่ในขันธ์ห้าถ้าขันธ์ห้าไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลมันก็ดับไปพร้อมกันเลย Jadi wicikicca itu bukan akan hancur, akan lenyap ketika kita sudah memahami bahwa diri kita atau kanda itu tidak ada. ศีลพัตตปรมาสคือการรักษาศีลประพฤติพจน์รักษาศีลให้รักษาอะไรกายดีได้ยินไหมวาจาดีใจดีเท่านี้ไม่ได้รักษาที่อื่นอีกแล้ว Sedangkan sila petak paramasa itu adalah dilenyapkan dengan memiliki pikiran yang baik, ucapan baik dan perbuatan baik itu sendiri. นี่แหละพระโสดาบันสามประเภทดังได้แสดงมาให้พวกเราฟังว่าพอนำเอาเป็นแนวทางไปประพฤติปฏิบัติให้หลุดพ้นจากขันธ์ห้าได้นะ
Jadi inilah 3 jenis sotapana saya sampaikan supaya Anda bisa mendengar dan Anda bisa memiliki tekad untuk merealisasikannya. อย่างน้อยก็ได้เป็นพระโสดาบันประเภทที่หนึ่งกายดีวาจาดีใจดีก็เป็นพระโสดาบันประเภทที่หนึ่ง Jadi ไปยภูมิได้ paling tidak Anda harus bisa merealisasi jenis sotapana pertama, yaitu dengan memiliki pikiran yang baik, ucapan yang baik, dan perbuatan yang baik. เอาขึ้นมาเป็นดวงตาเห็นธรรมเห็นธรรมได้ยัง Dan ขันธ์ selanjutnya ห้าเกิดดับธรรมคือรูปธรรมนามธรรมคือขันธ์ห้าเกิดดับเกิดดับเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของดวงตาเห็นธรรม dan selanjutnya memiliki mata dhamma, melihat muncul lenyapnya kanda kita, dan melihat batin dan jasmani diri kita, melihat anicca dukkha anatta tentang kanda kita. ก็บรรลุเป็นพระโสดาบันประเภทที่สองสาธุ Dan itu bisa merealisasi sotapana jenis yang kedua. Satu. ถ้าละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัฒน์ปรมาสได้ ก็เป็นพระโสดาบันประเภทที่สามก็จะมาเกิดไม่กลับมาเกิดอีกเกิดชาติสุดท้ายนี้แล้ว เมื่อตาเห็นรูปเนี่ยมันจะฆ่ากิเลสได้ มีเราไหมอยู่ในเนี่ยมีเราไหม Dan ketika kita sudah mampu menghancurkan sakaya ditti, wicikicca dan silabbata maramasa, maka kita pun mampu merealisasi jenis sotapana yang pertama, yaitu kita akan terlahir hanya sekali lagi dan langsung mencapai nibbana. Apakah diri kita ada di sini? ขันธ์ห้าเป็นเราไหมเนี่ยนั่ง Jadi kanda itu kita atau tidak? เราเป็นขันธ์ห้าไหม Aku adalah kanda atau tidak? เมื่อไม่เป็นขันธ์ห้ามีอยู่ในเราไหม Kanda ada dalam diri kita atau tidak? เรามีอยู่ในขันธ์ห้านี่ไหม Kita ada di dalam kanda atau tidak? ตาเห็นรูปใช่เราเห็นไหม Mata kita melihat objek, itu melihat atau tidak? ใช่เราเห็นไหม Kita melihat atau นี่แหละ tidak? ความโลภมันจะเกิดอยู่ที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงนี่ Jadi keserakahan, kebodohan itu muncul ketika kita melihat objek. ความโลภความโกรธมาเกิดที่นี่ ถ้าเราดับความโลภความโกรธได้ เพราะไม่หลงว่าขันธ์ห้าเป็นเรา นี่ดับความหลงได้ แต่ก่อนเราหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเราพอเรามาดับความหลงได้ ความโลภตาเห็นรูปจะเกิดความโลภความโกรธไหมไหม Ya, ketika kita melihat objek, maka muncul keserakahan, kebodohan. Ketika kita sudah memahami tentang diri kita, bukan aku bukan diri kita, maka kita akan memahami tentang objek tersebut, bahwa kita apa tadi? อะไรนะ สุดท้ายเมื่อกี้ ความโลภความโกรธความหลงนี่มันก็เกิดจากอายตนะภายนอกภายในกันนี้ Ya, jadi keserakahan, kebencian dan kebodohan itu muncul dari pemahaman-pemahaman yang keliru tadi. Ketika melihat objek, maka muncul 3 akar kejahatan tersebut. ก็เพราะมาหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเรานี่เอง Karena kita memahami bahwa kanda itu adalah diri kita itu sendiri. ถ้าเราไม่มีคนโลภจะมีไหมล่ะ Jadi ผู้โล kalau ภจะมีไหม kalau kita tidak ada benar-benar, maka apakah ada keserakahan? ความโกรธจะมีไหม Apakah kebencian itu ada? ผู้ใดดับความโลภความโกรธได้ ดับความหลงได้ก็เข้าสู่พระนิพพาน Jadi ketika mereka mampu menghancurkan loba, dosa dan moha, maka merekalah yang pantas merealisasi nibbana. Sadu. เอาวันนี้ก็พูดมาให้ฟังก็สมควรแก่เวลาเข้าใจบ้างไหมน้อง Jadi cukup sekian apa yang saya sampaikan pada kesempatan malam hari ini. Apakah Anda sudah mengerti? ถ้าไม่เข้าใจจึงนิมนต์มาอีกก็ได้ต่อไป Jadi kalau belum mengerti, nanti undang lagi ke sini. เทศ 2-3 ครั้งนี่บรรลุหมดเลยอยู่เนี่ย Jadi kalau 2-3 kali
pasti Anda merealisasi. อ่าคนเราเกิดมาก็ปรารถนาพระโสดาบันสกิทาคาอนาคาและพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานเท่านี้เอง Ya, apa tadi? อะไร Ototครับ ฟังไม่ทัน ไม่ทันเพราะว่าคุยกับ คุยกับกรรมตันเรา ความปรารถนาของเราก็ปรารถนาพระนิพพาน Jadi semoga kalian semua memiliki kemajuan untuk bisa merealisasi nibbana. Satu, ละความโลภความโกรธละความหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเราได้ก็ความโลภความโกรธก็ดับลงพร้อมกัน Jadi hancurkan semua keserakahan, kebencian dan kebencian, kebodohan batin, dan semua itu adalah akar-akar yang harus kita hancurkan. โอ้ละความโลภความโกรธความหลงได้ก็เรียกว่าพระอรหันต์หรือเข้าสู่พระนิพพานเท่านั้นเอง Jadi barang siapa yang mampu menghancurkan loba, dosa dan moha, maka merekalah yang pantas disebut sebagai arahan, arahat. เอาละวันนี้ก็สมควรเกเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศและชนี Jadi, satu ya, cukup sekian apa yang saya sampaikan. Semoga semua berbahagia. Satu. ทุ่ม8 นาที Baik Bapak Ibu, selanjutnya mari kita lengkapi perbuatan baik kita pada hari ini. Kita akan berdana paramita. Setelah dana paramita, para biku sangga akan memberikan parita blessing untuk kita semua. Tidak ada sesi tanya jawab hari ini.มีใครจะถามอะไรบ้างสักอันไม่ให้2 คำถาม Long tanya, ada yang mau tanya enggak? 1-2 orang. 1-2 pertanyaan. Oke, jadi 2 saja ya. Oke. เอาไม้ให้เลยถามเลย Ini, ya langsung berdiri Bu. 2 คำถามนะ Kap, 2 saja. Wandami Lengta, saya ingin bertanya, apakah seorang yang donatur, yang budiman, yang selalu berdana itu bisa mencapai sotapanna? Pertanyaan pertama. Kedua, Satu dulu ya. Satu lagi yang penting, Bukan, satu lagi. Maksudnya saya. Oh iya, silakan. Nanti kebanyakan saya nggak ingat. Long taครับผมเขาถามว่าคนที่ได้บริจาคทุกวันได้บรรลุเป็นพระโสดาบันไหม ไม่ได้ ทานศีลนี่เพียงแต่ได้บุญได้กุศลเป็นทางดำเนินเดินเข้า ยังไม่ถึงพระโสดาบันนี่ต้องเป็นผู้มีศรัทธาเริ่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นผู้มีศีลกุศลกรรมบทศีลทานเรามีที่ศีล 5ใช่ไหมล่ะศีลกุศลกรรมบทศีลอริยกันตศีลจึงจะเป็นพระอริยะได้ Beliau menjawab bahwa tidak bisa, karena dana itu hanya membawa kepada kebahagiaan saja. Bagi mereka yang berdana tidak memiliki sila, tidak memiliki keyakinan yang mantap terhadap Buddha, Dhamma dan Sangha, memiliki sila yang sempurna, maka mereka tidak akan mampu merealisasi sotapanna. ทานบวกศีล 5ก็ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเท่านั้นเอง Jadi dana dengan sila itu hanya membawa mereka menjadi manusia yang baik dan atau menjadi dewa. ถ้าเอาศีลกุศลกรรมบท10มาบวกใส่จึงได้เป็นอริยบุคคล
กายดีวาจาดีใจดี Tetapi ketika mereka mempraktekkan tentang 10 kusala tadi, perbuatan baik, yaitu memiliki pikiran yang baik, ucapan baik, dan perbuatan baik, maka mereka akan bisa merealisasi Arya Pugala atau orang suci. Oke. มีคำที่สองครับผม Tadi สองอัน เอาเลยเอา ya, Oh, ya, Oke. ya Lengta tadi mengatakan tentang Sotapanna tingkat pertama, kedua, dan ketiga. Pertanyaan saya, kalau misalkan untuk mencapai Sotapanna saja sudah mencapai Nibbana, mengapa harus mencapai Anagami gitu loh? Nggak perlu kan mencapai Anagami kalau begitu ya? Oke, ini bukan protes kan, Bu? Bukan. Bukan. Pertanyaan. Pertanyaan kan? Iya, Oke. pertanyaan. Kirain protes, saya lari kan. Canda biar gak tegang. เขาถามว่าถ้าสมมติว่าคนที่บรรลุโสดาบันแล้วไปบรรลุเป็นนิพพานแสดงว่าไม่ต้องบรรลุเป็นสกทาคามีอนาคามีแสดงว่าไม่ต้องบรรลุสกทาคามีอนาคามี มันอยู่ในตัวแล้ว พระอนาคามีก็อยู่ในนี่หมด ถ้าเราละสักยะทิฏฐิได้วิจิกิจฉาได้ เมื่อตาเห็นรูปเราก็ดับความโลภความโกรธความหลง ไม่ต้องได้เกี่ยวกับพระอนาคามี ดับความโลภความโกรธความหลงได้ก็เข้าสู่พระนิพพานเท่านั้นเอง Jadi semua beliau menjawab bahwa semua ada di dalam di Sotapanna ini. Ketika mereka yang sudah membasmi 3 belenggu, secara otomatis itu akan terus naik. Tadi Sakaya Diti, Wicikicca, Silabata, Paramasa, dan selanjutnya belenggu-belenggu yang lain. Maka Sakadagami, Anagami itu akan secara otomatis terrealisasi. พระสกิทาคามีก็ละสังโยชน์3ได้เท่ากัน แต่เขามาทำกามฉันทะพยาบาทเบาบางลงแต่ไม่ขาดจึงเรียกว่าอนาคามี Jadi ketika seseorang yang sudah membasmi Sakaya Diti, Wicikicca, Silabata, Paramasa, lalu mereka membasmi tentang kamaraga dan bayapada, ya, keinginan nafsu dan keinginan jahat, tetapi mereka belum sempurna untuk menghancurkan, mereka sudah merealisasi Sakadagami. พระอนาคามีก็มาละกามฉันทะพยาบาทขาดลอยไปเลย ไม่ได้เกี่ยวกับเสพเมถุนธรรม Jadi ketika mereka yang merealisasi Anagami, otomatis 5 belenggu itu sudah sempurna dihancurkan. Dan bagi seorang Anagami, mereka tidak akan memiliki keinginan untuk seperti berumah tangga dan พระโสดาบันเนี่ยเมื่อได้บรรลุเป็นโสดาบันแล้วก็ต้องมาฝึกอะไรล่ะฝึกจิตฝึกสติ เมื่ออายตนะภายนอกภายในกระทบกัน Jadi ketika mereka yang sudah merealisasi Sotapanna, otomatis mereka itu tinggal praktek terus. Jadi tidak akan pernah terputus. Mereka akan memahami ayat tanah luar dan ayat tanah dalam. Maka itu akan terus dilakukan mereka. มาฝึกสติฝึกจิตเมื่ออายตนะภายนอกภายในกระทบกัน เพื่อไม่ให้เกิดอารมณ์ก็โลภโกรธหลงนี่เอง Jadi mereka mempraktekkan kesadaran yang sangat kuat, tidak membiarkan kekotoran batin mereka, loba, dosa, dan moha muncul kembali. นี่ระดับอวิชชาได้ไม่ต้องไปเกี่ยวกิเลส10 อย่างรวมอยู่ที่อวิชชาอย่างเดียวอวิชชาดับอาสวะก็ดับอวิชชาหลงว่าขันธ์5เป็นเราเนี่ยเราเป็นขันธ์5เนี่ยดับลงได้อาสวะทั้งหมดก็เกิดจากขันธ์5นี่เอง Jadi ketika semua itu sudah dipraktekkan dengan baik, maka awija juga akan lenyap. 10 kekotoran batin atau 10 belenggu ini semua tertuju pada awija. Ketika awija itu sudah dihancurkan, maka semua itu akan bisa dikendalikan dengan baik. สาธุ Satu. กันตั้งใจนะตั้งใจประพฤติปฏิบัติ Jadi ถ้ามีโอกาสก็
นิมนต์มาอีกก็มาอีกคนมาฟังหลายอยู่เนี่ย Jadi Anda harus punya konsentrasi untuk melatih supaya nanti Anda bisa. Kalau belum bisa undang saya lagi ke sini. Ya, silakan. Selamat malam. Tentang merealisasi Sotapanna dan Nibbana. Saya sendiri seorang terumah tangga. Bagaimana apabila kita menargetkan Sotapanna dan Nibbana, tetapi kita jadi terlalu egois gitu, mikirin diri kita untuk merealisasikan hal tersebut, tapi bagaimana kita juga membantu keluarga, teman, dan seluruh makhluk untuk bisa mencapai itu. Jadinya nggak egois gitu sendiri, fokusnya jadi buat diri sendiri. Okay. Gimana cara membalance? Okay. Thank you. หลวงตาครับผมเขาถามว่าเราเป็นฆราวาสถ้าเราจะบรรลุโสดาบันอย่างเดียวแสดงว่าเราเห็นทั่วอย่างเดียวเราไม่ได้ช่วยคนอื่นไม่ได้ช่วยสัตว์อื่นถ้าสมมุติว่าเราจะช่วยคนอื่นสัตว์อื่นเป็นยังไงครับผม อันนั้นมันเป็นเรื่องหนึ่งต่างหากช่วยตัวเองไม่ได้จะไปช่วยคนอื่นยังไง Bagaimana Anda bisa menolong orang lain sedangkan Anda menolong diri sendiri nggak bisa? เจ้าของจะไปตกอบายภูมิอยู่จะไปช่วยคนอื่นได้ยังไง Jadi kalau Anda nggak bisa menolong diri sendiri, Anda akan jatuh ke alam rendah. Bagaimana Anda bisa menolong orang lain? นั่นมันเป็นเรื่องของพวกมหายานเขาถือกัน Jadi itu adalah cara-cara yang diajarkan di aliran ไม่ได้ utara. ไปพระนิพพานมหายานนั่นนะ Jadi itu adalah ajaran aliran utara yang selalu mengutamakan harus menolong orang lain, harus menjadi si A si B, ya. Jadi kalau di Theravada harus directly ke Nibbana. ช่วยคนอื่นไปเจ้าของเป็นยังไงล่ะทีนี้ Jadi bagaimana kita menolong orang lain sedangkan diri kita sendiri tidak tertolong. อันนั้นทางมหายานท่านปฏิบัติเพื่อเป็นโพธิสัตว์เฉยๆ Jadi itu adalah ช่วยพ้นสัตว์ออกจาก ครับ ทุกข์เฉย Jadi itu adalah cara aliran utara untuk bisa menolong makhluk lain. ๆไม่ได้สอนเข้าถึงพระนิพพาน Jadi tidak mengajarkan tentang bagaimana merealisasi nibbana. ยังไปเห็นพาไปดูวัดของมหายานเขาไปโพธิสัตว์เต็มไปหมด แต่ Jadi โพธิสัตว์พวกนั้นเป็นสัตว์ที่มาช่วยคนให้ออกจากทุกข์เท่านั้น ไม่ได้เข้าถึงพระนิพพาน jadi tujuan mereka jadi bagi aliran utara itu adalah untuk menjadi seorang bodhisatta saja. Jadi untuk menolong orang lain. Jadi tidak menuju ke nibbana. พระโพธิสัตว์นั่นนะมันมีอยู่มากมายไก่กองเปรียบเสมือนเม็ดหินเม็ดทรายนั่นนะคนบำเพ็ญอย่างที่ว่าเนี่ยมาช่วยคนอื่นเฉยๆเจ้าของไม่ช่วยจะไปช่วยคนอื่นก่อน Jadi beliau mengatakan bahwa bodhisatta ini banyak seperti pasir, tetapi mereka tidak menolong diri sendiri, tetapi tujuannya untuk menolong orang lain. เจ้าของอดอยากหิวข้าวหิวน้ำจะไปหาข้าวหาน้ำให้คนหิวทางอื่นกินก็มันสมควรไหม Jadi diri kita sedang lapar, haus, tetapi kita tidak punya makanan, tidak punya minuman. Lalu kita mau memberi makanan dan minuman kepada orang lain, apakah bisa? ทั้งที่เจ้าของก็ท้องไม่มีอะไรแล้วจะไปหาช่วยคนอื่นหายหิวข้าวหิวน้ำอยู่เป็นไปได้ไหมล่ะ Maka diri kita harus kenyang dulu, harus minum dulu baru bisa menolong orang lain. มีแค่นั้นล่ะ Itulah jawabannya. Sudah. Oke,ครับผม หมด Mood แล้วให้ song panel. Oke,ครับ. Jadi sudah cukup 2 pertanyaan ya, karena tadi kesepakatannya 2 pertanyaan saja.
Saya kembalikan ke panitia. Hah? Yang sakit. Oh, mau tanya lagi kata Longta. Oh ini dia milaikon kamu. Ya. Ini jam berapa ya? Karena setelah ini kita akan mau perjalanan jauh ke Bogor gitu. Ini jam 7.23. Jadi saya pikir cukup ya. Karena perjalanan kami ke Toncong itu jauh. Ya. Ya kasihanilah kami. Ya, jadi tadi 2 saja cukup. Dana dulu ya Romo ya. Ya, oke. Baik, kita akan berdana paramita. รอบต่อไปเด้อรอบต่อไปถ้ามีโอกาสได้มาอีก Marilah kita berdana untuk kepentingan damai. Semoga kita diberkahi oleh Buddha Maha Suci. Berdanalah kita semua dengan hati ikhlas rela. Semoga karma baik kita dirahmati Sang Triratna. Marilah kita berdana untuk kepentingan damai. Semoga kita diberkahi oleh Buddha Maha Suci. Berdanalah kita semua dengan hati ikhlas rela. Semoga karma baik kita dirahmati Sang Triratna. Baik, terima kasih Bapak Ibu atas dana-dana yang telah diberikan. Marilah kita bersikap anjali karena Biku Sangga akan memberikan paritandesi. Duduk aja, Romo duduk aja bersikap anjali. Ya, silakan duduk dan bersikap anjali. ยังให้พรแล้วครับให้พรด้วยกันนะยะถาวริวังอาปุระปริปุเรนติสาคลังเอวเมวัยโตดินังเปตนังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปปายันโนปนรโสยถามณิโชติ
ระโสยธา สัพวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะปาปิวาจันนสิริสานิจจังวุฒาปจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบาลัง รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตจัสสาดุคาโรคาพยาเวราโสกาสัจจุจุปัตตวาตานิกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชัยยสิทธิตานังลาภังโสติภาคยังสุขังปรังสิริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยสวาสันตวัสสะจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปบุตตานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต อ้าวนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ Baik Bapak Ibu, mari kita berdiri dan bersikap anjali. Yang mulia Biku Sangga akan meninggalkan ruang Dharmasala. Terima kasih Romo Franky sudah menerjemahkan dengan sangat baik sekali.